Ia ka'u na vakacegui kemudou. Vakataqara vei au na nomudou ivua ka vuli vei au, ni sa yalomalumalumu. Dou na qai kunea kina na vakacegu ni yaloyaloqu. Ni sa rawarawa na noqu ivua ka mamada na noqu icolacola. Haleluya. Kerei keda meda duri cake na yakavi vinaka nikua. Tara na nomu beki. Toso mai liu. Ka tiko vaqo na Kalou. Talairawarawa ki na nona vosa. Lala tiko na valenilotu. Au vakabauta ni Kalou oqo e solia vei keda na yalomalua. Solia vei keda na yalomalumu, dina da lako curuma kece na dredre. E kaya tiko na Kalou ena bogi vinaka nikua, dou vakataqara na icolacola ena bogi vinaka nikua. Ena bogi vinaka nikua au kerei keda meda toso mai liu. Da mai vakatawana na idabedabe e lala tu qo. De Kalou vinaka na Kalou da qarava ena bogi vinaka nikua. Na vanua mada ga iko duri kina, cavuta mada ga dua na vosa ni vakavinavinaka, ra mai vakacabori na soqoni ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinakataka na vuli vola sa mai vakayacori. Ia na bogi vinaka nikua ni dua na vula vou da mai vakacavara na tabana vakaviti. Tekivu vaka tale tiko dua na vula, eda vakananamaki ni Kalou sa tiko ena bogi vinaka nikua. Haleluya, Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka. Ena bogi vinaka nikua, keimami vakavinavinakataka Turaga na cegu ni bula ko ni solia vei keimami na loma ni macawa. Ia Turaga, ka tiko na nomuni vosa Turaga, me keimami kauta mai neimami icolacola vei kemuni ena bogi vinaka nikua, keimami mai vuli vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Turaga, keimami cabora na soqoni vinaka, vinaka oqo Turaga. Na vakalevu na nomuni mai tiko Turaga ena bogi vinaka nikua, ka na nomuni vosa. Le dua se le rua cavuta na yacamuni, ko ni sa tiko ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu na yalo ni vakalomalagi, ko ni sa tiko na loma ni vale oqo, na dela ni vale, na bote ni vale, na yasa ni vale Tamaqu. Me dua na ka Turaga me vakayacori na bogi vinaka nikua, me yaco duadua ga na lomamuni. Ena bogi vinaka nikua Turaga, vei ira ra sarasara mai na online, vei ira Turaga ra davo tiko na loma ni davodavo ni tauvimate. Turaga na icolacola Turaga, keimami kauta ga mai vei kemuni Turaga ena bogi vinaka nikua Turaga. Na vakalevu na yani qiriqiri, na vakalevu na domo ena lagati Turaga. Me sogoti o vuravura Turaga, me tadola o lomalagi ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Na vakalevu Tamaqu ena bogi vinaka nikua na veitukuni yalo, na vosa ni Kalou. Turaga me keimami kua vakadua ni didi na daligai keimami, me keimami rogoca na nomuni vosa. Sa yaco tu Turaga na veika ena vuravura, sa kaya tiko ga ni na lesu mai ena dua na gauna. Ko ni mai kauti keimami Turaga na vanua ko ni sa vakarautaka tu ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kaukauwa, vinaka vakalevu na yalo. Kauta levu na yalo ni vucesa, na yalo sega ni vaka na lomamuni ena bogi vinaka nikua. Solia vei keimami Turaga na yalo ni qaravi kemuni kei na qele qaravi. Baleta o kemuni Turaga ko ni solia vei keimami na ka kece ga e tiko vei keimami ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu na soqoni ena bogi vinaka nikua, me keimami vakalesuya na masu vinaka oqo. Sega ni dua tale na keimami masuta, na yaca i Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Haleluya. Sa Kalou veivakurabuitaki, laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, ena yaco, na vosa ni yalayala. Boma ka bauta, na Alifa na Omeka. E sa Kalou, sa Kalou, veiva. Sa dredre meu lesu tale, noqu Kalou. Na vakacegu au vakila. Ni ciqomi ena lotu. Haleluya. Haleluya. Keimami rokovi kemuni Turaga ena bogi vinaka nikua. Lagilagi na yacamuni. Vosa vinakataki Turaga na bogi vinaka nikua Turaga. Turaga nomuni dra mai Kalivari keimami vakaio tiko kina Turaga ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Sister Tarisi. Vinaka vakalevu na bula nei talatala Iliesa. Vinaka vakalevu na bula nei Brother Abo Turaga na bogi vinaka nikua. Vei Sister Turaga, vei ira kece na marama era davo tiko na vanua tauvimate. Vei ira na turaga, vei ira na cauravou, na gone yalewa Turaga, keimami vakaio Turaga na sere vinaka nikua. Kemuni na laveti kemuni tiko ga Turaga ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Vosa vinakataki vei rau na gone yalewa tiko mai Viti Turaga ena bogi vinaka nikua. O Turaga, na cava tale keimami kaya Turaga ni kemuni ga sa rui vinaka, sa rui totoka. Ena bogi vinaka nikua Turaga. Laveti na yacamuni, vosa vinakataki. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Laga tiko vei keda dua na taletale ni sere. Da lululu mada ga, emeni. Sa rui vinaka na Kalou ni fai mai na mataka lailai. Sa baci tiko tale qo na Kalou ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Io, lululu mada ga. Io, io. Haleluya. Ei, reki. Reki, reki, reki. Haleluya. Ei, sega ni laurai vei kemuni na reki. Haleluya. Io, io, io. Io, io. Haleluya. Kalou na Yalo Tabu, keimami sa kidavaki kemuni ena bogi vinaka nikua. Taura na idabedabe. Haleluya. Reki, e? Emeni. Se tiko oqo na cegu ni bula da se rekitaka tiko na Kalou. Ena bogi vinaka nikua, e kaukauwa beka na kakaila, na noa ni wini o Drua. Ia na Kalou oqo se bula mai, se bera mada ga o Drua sa wini tiko ga mai na Kalou vinaka oqo. Haleluya. Taura tiko na gauna vinaka oqo mo tauca tiko na vosa ni veikidavaki vei na lumuti ni Kalou, Talatala Lasaro kei Raji Vakasausau ena bogi vinaka nikua. Taura tiko na gauna vinaka oqo, kidavaki na vukevuke ni talatala, lako tiko na vagade kei Radini talatala. Tiko vata kei keda ena bogi vinaka nikua, keimami kalougata vakalevu keitou na cell. Kaukaua ni neitou veitalanoa, keitou yaco sara na 11. Sista Va, dou dua ga na bilo ti, karua sa sega. Oqo na kaukaua ni veitalanoa ni qai. Ia da vakabauta ni so na tukuni yalo kaukauwa ena lako bogi vinaka nikua. Taura tale tiko na gauna vinaka oqo, kidavaki kemuni na lewe ni soqo lotu matarairai vinaka. Haleluya. Kalougata o keda. Ni tiko dua na vale delada, da sega ni vakatautauca i tuba, noda vale ni lotu oqo. Cakava ga na ka e via cakava. Vakasausautaki iko ena qarava na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki iratou tale ga na matasere rogorogo vinaka. Haleluya. Kalougata o keda da rogoca tiko ka tatuki tiko na dramu, na piano. O iko ga mo tinitaki iko ga mai na loma ni macawa. Emeni. Haleluya. Kidavaki kemuni tale ga na sarasara tiko mai na beo livaliva. Vanua ga iko dabe tiko mai kina, keimami sa kidavaki kemuni ena yaca ni Kalou na Luvena kei na Yalo Tabu ena bogi vinaka nikua. Kerea mada ga na media me lako tiko mada ga vei keda, vakavakarau tale tiko ga mai na taga ni soli, se bera ni da mai varogo tukuni yalo ena bogi vinaka nikua. Ra kau mai vei ka qo e 150, so vei rau yaco sara 200, ia ra cakava tiko na loma ni Kalou. Emeni. Haleluya. Kerea mada ga na taga ni soli me kau cake tiko mai vei keda ena yakavi vinaka nikua. Se bera mada ga ni da rogoca na tukuni yalo. Haleluya. Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka ena bogi vinaka nikua. Rawa ni solia vei keimami na cegu ni bula, rawa ni solia vei keimami na cakacaka, na liga. Ia Turaga, vaka ga na nomuni vosa me keimami solia tale e dua na ikatini vei kemuni ena bogi vinaka, na ka ga ni vakatavulici keimami ena bogi vinaka nikua. Sega ni neimami, e nomuni Turaga ena bogi vinaka nikua, kena vakayagataki na icakacaka ni loma ni soqosoqo lotu oqo. Ia keimami vakavinavinakataka Turaga ni soli tu na yalo, ena yalo vinaka, kena soli ko e laurai, ko e sega ni laurai, ko tale ga Turaga vei ira o soli tiko online. Keimami masu Turaga ni vakalougatataki keimami vakatautauvata ena bogi vinaka nikua. Vakalougatataki rau na cauravou, rau tauri soli tiko na bogi vinaka nikua. Vakalougatataki keimami vakatautauvata, keimami qai masu. Sega ni dua tale na ka keimami masuta, Yaca i Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Gauna sara tiko ni tukuni yalo vei keda na bogi vinaka nikua, se bera ni o cavuyaca yani. Koya ga sa vauqeti iko na Kalou me dodonu mo sa mai cavuta dua na tukuni yalo. Da vakabauta na ulutaga na vula sa oti, e? Vakataqara na nomu ivua vei au ka vuli vei au. Haleluya. Me kua ni vaka na sivia na kavukila, e? Ena bogi vinaka nikua. Kerei Sister Radini va mada ga. Au vakabauta ni levu tiko na tukuni yalo kau tiko mai Japani. Dua mada ga na tukuni yalo ena bogi vinaka nikua. Emeni. Praise the Lord. Emeni. Au sega ni namaka niu na mai tu cake eke. Ia sa Kalou ga. Emeni. Au marau. Marau ni mai tiko tale i nona loma ni valenilotu na siga vinaka nikua. Vica tiko na Siga Tabu keirau sega ni tiko. Ia keirau vakanananu tiko ga mai. Vakavinavinakataka na Kalou levu qo. Na veika e vakayacora. Dua na gauna ni vakanananu na tu mai Viti. Mera vinaka na gone. Mera rawa ka, mera vuli vinaka. Ia na Kalou sa kila tiko ya. Na gauna qai yaco tiko na navunavu se ka lai sara kina na gone, Tolu vata kei Noa. Noa se qai yabaki 5, voleka tini yabaki 6 keitou sa gole mai Niusiladi. Emeni. Ia na gauna ya se bera ni taucoko kina na, ia vaka tiko qo na qaravi Kalou. Keitou sasaga tiko na gone, na veitinani, neitou ratu. Se sasaga tiko, ia se sega sara ni taucoko. Emeni. Ia na Kalou ga sa nona ituvatuva ga na kena veika kece e vakayacora. E yaco mai dua na gauna me yaco kina na veitawasei, me rawa ni gole mada ga mai o yau, mai sasaga. Sega oti ga e vula 5 me rawa na ka kece. Emeni. Baleta na cava? Baleta ga na Kalou. Baleta duadua ga na Kalou, sega ni baleta na cakacaka, sega ni baleta na ilavo, sega ni baleta na ka ni kila ka, se na veikilai, na Kalou duadua ga. Emeni. Au tu cake tiko na siga vinaka nikua meu vakayaloqaqataki keda tiko na noqu tukuni yalo. Kevaka iko dua na taciqu, iko na ganequ, iko na luvequ, iko na vugoqu, makubuqu beka. Sa dabe tiko e loma ni soqosoqo lotu qo, o sarava tiko mai na live stream. Dua na mada tu cake tiko qo e matamuni, gole tale ga mai vata kei kemuni na mai sasaga. Ena vanua sa mai tiko kina qo, na sega ni vakaweleweletaka na Kalou o qarava. Emeni. Na Kalou, na ka ga sa qai vakayacora, na nona ituvatuva ga. Tuvaka tiko mai na Kalou me yacova tiko mai na ka keirau raica tiko mai. Na vanua sa mai vakadabera kina nona bula na Turaga i loma ni vuvale, sa Kalou duadua ga. Emeni. Keda na marama, da kakua ni guce ena masulaki ira na watida, vakakina ira na noda isolisoli. Kevaka o sega ni raica tiko na luvemu ni curu mai ena valenilotu o lotu tiko kina, kakua ni guce na masulaka na luvemu, nanuma tiko na luvemu vua na Kalou. Baleta na Kalou na lo ni matana e wanonova tu na vanua kece e lakova na luvemu. E wanonova kece tu na noda bula o keda. Emeni. Sema donu vua na vosa ni Kalou. Sema donu vua na vosa ni Kalou. O na qai sarava na veika e rawa ni vakayacora vei iko na Kalou. Keitou se tuvatuva tiko mai na Sepiteba na yabaki sa oti. Na ni rua gade vei iratou na veitamani i Perth. Baleta ni sa iotioti tiko ni yabaki nei Noa e mai Japani. Sa kaya tiko o koya, sa rui yawa, sa rui yawa mai Niusiladi. Sa vinakata o koya me sa toso voleka mai. Me bau voleka mai. Ke sega ni gole mai Niusiladi me dua tale na vanua tale me bau lako mai kina me voleka. Keitou sa tuvaka sara tiko kina vakaveitamani, vakaveitukani. Ia na Kalou, mai na dela ni veitalanoa ya na Kalou sa dabe rawa tiko kina. Emeni. mai apply-taki na leave. Na leave se approve tu mai na October na yabaki sa oti. Keirau vakayacora tiko na neirau itavi ke, keirau sega ni kila ni rau gone levu, vakayacora tale tu ga na nona itavi ke, o koya e lolo masu. Keirau vakarautaka na neirau ivodovodo kei na veika lalai keirau nanuma me keirau buli volivoli kina kea. Ia na Kalou sa vakarautaka tiko na ka kece. Yaco mai na crisis ya mai Irani. Rau sa kaya o Noa vata kei Tulu, Tu vata kei Ina, sa saulevu na ivodovodo. Sa dua tale na gauna me qai, towards the end of this year. Kevaka qai malumu na ka, drau qai gade mai. Na yaloqu e sega ni vakaiotaka. Au sega ni cavuta vei rau, au galu tiko ga. Au sa vaqo, Turaga, kemuni ni vakaiotaka noqu livi. Kemuni sa solia tu dua na vula meu livi. Me keirau gade i Japani. Kemuni na Kalou ni na vakarautaka. O kemuni na Kalou levu. Na crisis qori, o kemuni levu cake sara mai kina. Emeni. Keitou veitalanoa tiko na Moniti, siga Vakarauwai. Au cakacaka tiko, sa qiri mai o koya. Qai sega ni dua vei iratou na veitamani mai Perth se o Ratu, e so baleta ra dui osooso kece tiko na siga ya. O yau na gauna sara ga ni noqu break, au qai on na wifi. Koya sa raica tiko ga mai na cina drokadroka me waqa mai. Sa taqiri na talevoni. Sa kaya ga o koya, "Iko sa vasuka nomu livi?" Au kaya, "Sega." Kaya o koya, "Drau kua ni leqataka dua na ka kei Dad. Au sa sauma mai nomudrau ivodovodo." Se bera mada ga ni nomudrau lako mai, na vakauta nomudrau pocket money, mo drau volivoli tu mada ga ni kere. Keirau sa dua na ka na neirau vakavinavinakataka na Kalou na veika e vakayacora. A saumi na tikite. Keirau sa gole ena airport, keirau sa lai dabe tiko kina. Sa vuka tale mai dua na message. Au sa biuta tale yani qori dua na sede mo drau volivoli tale qori na airport. A vaqo, Ratu. Me kedaru volivoli TV qo, kedaru sa na vuka tiko i macawa. Emeni. Keirau sa sarava tiko ga na Kalou levu qo. Na veika e vakayacora. Na neirau vakavakarau tiko yani, io, na gone yalewa qo sa vakavakarau makawa tu o koya. Tukuna o koya, "Mami, va na yabaki noqu tiko qo, au sa vakarautaka tiko na nomudou gade mai." Keitou lai tiko, keitou gade, sega ni dua na ilavo keirau vakayagataka, e vakayagataka kece tu ga na gone qo na nona ilavo e vakarautaka tu. Tukuna ga o koya, "Mamo, sa masu, au lolovaka na nomudou lako mai." Ratou gole tale ga na veitamani mai Perth. Dua tiko na nodratou flat i sana dua, keitou flat tiko ga na flat nei Elena i sana qo. Na vanua levu o Japani. Dua tale na vuravura tale ya. Emeni. E lai rai na matada. Eda lai marau. Eda vakavinavinakataka ga na Kalou na veika keirau lai sarava. E dua tale ga na bula e solia vei keirau, na bula ni lai dabe mada ga vakacegu. Sega ni dua na ka da vakasamataka. Ia na gauna ga da sa lesu mai kina, eda sa yaco mai na airport ke, vaka ga e tukuna o Sami. Da sa cola tale mai na icolacola. Au mai tu cake ga i ke. Au mai boletaka na Kalou. Au mai boletaka na Kalou levu qo. Dua na ka da navunavu da tu vaka mai kina. Ia na Kalou ga sa qai vakaraitaka tu ga mai ena nona gauna ga. Ko vaka ga me a tukuni tiko nikua na nodatou Sunday school na mataka lailai. Kakua ni vakakusakusataka na ka vua na Kalou, baleta na Kalou na nona gauna donu ga. Ena gauna e dau veisosomi kina, e vuabale, eda sega ni taqe rawa me vakalougatataki keda na Turaga. Hallelujah. E Kalou vinaka, God's timing is the best. Emeni. Daru vakua ni vakusakusataka na Kalou oqo. Kalou vinaka na Kalou oqo. Au raici tiko ni qo, au raici Sister Tarisi. Au sa kidavaki iko tiko Sister Tarisi. Sa lako tiko mai vei au na ka mo mai dua mada ga na nomuni tukuni yalo. ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Amen. Praise the Lord. God is good all the time. Amen. Au vakavinavinakataka na Kalou na yakavi nikua na nona veimaroroi, nona veitaqomaki, rawa ni da duri tale na yakavi nikua me mai qaravi koya na yakavi oqo. Se bera ni tukuni yalo, au tekivutaka noqu tukuni yalo na Neumi wase 1 tikina e 7, vaqo kedrau rogo: Sa yalo vinaka ko Jiova, sa ivakaruru kaukauwa ena siga ni rarawa, ka sa kilai ira era vakararavi vua. Amen. Au vakavinavinakataka na Kalou ena vaqo na macawa sa oti, au qai vakacuruma sara tu ga dua na ka rarawa. Ia au vakavinavinakataka na Kalou na dina na nona vosa ni o koya e sega ni biuti ira era dau vakararavi vua. Amen. Au vakavinavinakataka na Kalou na nomuni taumada, vakavinavinakataki kemuni na masu, na veinanumi na masu. Au vakila na kaukauwa ni masu. Na davodavo au davo tu kina na macawa vaqo, na macawa sa oti. Au se kau valenibula na mataka lailai ni Siga Tabu. Qai au qai flu tu yani, qai vata kei na noqu appendix. Au vakavinavinakataka na Kalou ni o koya e dau veisotavi ena kena gauna donu, vaka tukuni tiko o Nei. Koya na nona gauna, gauna vinaka duadua. Amen. Mataka ni Siga Tabu ya, masu tu vei, oti ga au vaqo, dua tale masu, masu o Sami. Oti ga sa vaqo, Sami, lai kacivi noqu tamata mai me masu tale ga o koya. Oti ga sa oti na masu, sa tukuna sara o tata, drovi iko sara i valenibula. Io, io, sa tukuna ga mo sa vosota tu ga i kea, mo gunu vunikau ga, au davo tale. Sa qai tukuna o tata, sega, drovi iko i valenibula. Au vakavinavinaka ni keirau yaco yani valenibula na mataka ni siga ya, tukuna mo vuniwai, vinaka ni drau totolo mai, ke sega ke kacabote nomu cava, nomu appendix. Au vakavinavinakataka na Kalou qo na nona yalodina. Veika da dau yalodina tu kina, koya e sega vakadua ni vakaweleweletaka. Amen. Sa dodonu mo sele na mataka ya, sa qai tukuna o ratou, iko qai flu tale tu mai, we cannot do anything now. Me cava, me lutu nomu flu, then we can do the surgery. Au sa masu tiko, Turaga, kemuni kacivi au, o yau na luvemuni, kemuni na sega vakadua ni biuti au meu tu vakaluveniyali e dua na gauna. Au vakawilika tiko na vosa ni Kalou, au tekivutaka kina noqu tikina Vola Tabu. Au cavuta tiko, au vakadinadinataka tiko e yaloqu, io. Au vakararavi kemuni Turaga, kemuni na sega ni vakaweleweletaki au. Amen. Au vakavinavinakataka na Kalou ni 7 beka na kaloko tekivu nomuni lotu mai Tauranga. Sa qai wilitaki au vei na theatre me lai sele. Sa qai lutu kece na katakata, na pressure, na suka. Sa qai rawa ni sele na yakavi ya. Amen. Au dabe tiko na yakavi ya, au vaqo. Io, sa vinaka, vinaka ni keda va assurance tu, ni da vakararavi tu vua na Kalou. Kalougata ni da vanua da tao tu kina vaqo. Au raici ira na davoyasaqu, era mosi, era tagi. Io, au vakavinavinakataka tiko na Kalou niu kalougata niu davo tu na bogi ni siga ya. E dua tu na tamaqu vakayalo. E yawa na tamaqu, e yawa na watiqu, e yawa ratou na taciqu. O koya e voleka taudua vei au na yakavi ni siga ya. Ko qai sega vakadua ni vakaweleweletaka na noqu masu na yakavi ya. Amen. Au sa davo tiko i vale nikua, sa uqe mai na yaloqu meu mai lotu. Au vaqo, sega, au sa oca tale ga na davo. Qai mada valotu, qai mai davo tale mada mai qo. Au vakavinavinakataka na Kalou, sa vakabulai au na Kalou qo, meu lai vakavinavinakataki koya, baleta ni o koya vakabulai au mai ena yakavi nikua. Au vakalesuya tale vua na lagilagi, na rokovi, na cecere, na dodonu tiko ga. Emeni. Haleluya. Kerei keda meda tu cake na bogi vinaka nikua. Haleluya. Na tukuni yalo ruarua ya, dua lako i Japani, dua veikune mai valenibula kei na Kalou. Dua ga na ka da rawa ni kaya. Ni yali na Kalou qo, da na tavayaya. Era kaya ira na astronaut mera na jointaka kece na veimatanivula kece, se na matanikalokalo. E se cala tiko ga na Kalou, na nodaru Kalou. E se dina tiko ga mai na gauna ya me yaco nikua, da kaya tiko ga na Kalou qo. His timing is the best. Vakarau ni rogo vei keda na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Laga tiko vei keda na taletale ni sere. Dolava tiko na yalomu. Baleta me lutu na vosa ni Kalou, me lutu kei na vanua donu ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Nomuni vosa tala, Turaga, ena sega ni suka lala. Keda vakasaka tiko na tamata ni Kalou, Brother Rusi. Hallelujah. Na inaki ni ka ko ni kaya. Nomuni vosa. Hallelujah. Nomuni vosa. Jisu. Bobo mada ga na matamu. Hallelujah. Sega ni suka lala. Hallelujah. Hallelujah. Ratou laga mada ga vei keda. Bobo mada ga na matamu. Sa vakarau da na veitalatala tale nikua. Meda sa suka yani. Au vakabauta na Kalou sa vosa tiko vei keda. Me na yaco sara ga yani vei iko na ka e gadreva na Kalou vei iko ena bogi sara ga edaidai. Aleluya. O, vinaka vakalevu. A rui totoka. Na ka e vakayacora o koya e vaqara na wainimata. Veivakurabuitaki. Sega ni rawa ni da kinoca rawa. Ena tukuni yalo e rua e rogo vei keda. O, aleluya. Sereka na yalomu, dedeka na ligamu. Ratou laga tiko mada ga na worship team. O, aleluya. Vakaio vua ena bogi oqo. Ke o vakarorogo tiko mai vale, vakaio vua ena bogi oqo. Vanua ni cakacaka, vakaio vua ena bogi oqo. Aleluya. Yes. Vinaka vakalevu. Sega. Aleluya. Yes. Oh, hallelujah. Hallelujah. Rogoca, e se bera ni veisau, e sega ni bera. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Vakaio vua ena bogi nikua. Sogoti vuravura kei na kena vakanananu. Vakaio vua. Hallelujah. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu matasere, ni taura tale nomu idabedabe. Na yakavi edaidai, vinaka vakalevu sara. Kemudou na matasere rogorogo vinaka. Haleluya. Vinaka vakalevu tamai Maraia na veiliutaki. Vinaka vakalevu na noda tiko vakalevulevu ena bogi edai. Vinaka vakalevu na tukuni yalo. Matavuvale vakaitalatala, rau qai yani. Sa mai sota bula tale ena yakavi edai. Sa da vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Tukuni yalo tale i muri vua na gone, vakabulai koya na Kalou. Keu lewa sa dodonu me sa da na suka. Kevaka o dolava tiko mai na yalomu na imatai ni tekivu ni imatai ni sere, vaka vei au sa rauti keda vinaka ya. A rui vinaka na Kalou. Dua na qaqa ni sere ratou lagata tiko na matasere. Na draki vakalomalagi sa da sa via tiko ga kina. Se vavei? Ni sa curumi keda tu na draki vakalomalagi, sa da via tiko ga i ke. E uasivi e talei ni da vakila ni tiko vata kei keda o koya. O vuravura oqo sa sega ni vakila tiko na draki oqo. Lelevu ra davo tu i vale oqo, na yakavi oqo ra vakasarava tu na masonite, na moko, ra veitakosovi tu dela ni ceiling. Ra sa sega ni vakila tu na ka da mai raica tiko ena bogi nikua. Lelevu sara nanuma sa i koya tiko na bula ko sa caka tiko ya. Io, e dua na ka e tara tiko na yaloqu edaidai, ni o keda na dabe tiko oqo, ni da vakila ni da qarava tiko e dua na Kalou e bula. Tukuni yalo e rogo tiko ya, sa vakaraitaki koya sara tiko na Kalou vei keda. Ya na ivunau levu. Na cava tale da qai vinakata me da na rogoca? Ni sa vunau tiko vei keda na sere, sa vunau tiko vei keda na tukuni yalo, vata ni da veiraici ni da dabe tiko i loma oqo, sa vunautaki iko tiko ga mo iko vei au. Kemu irairai. Dina kina na iVola Tabu ni dua na tamata rau sa tu vata kei Jisu, sa buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Niu raici iko tiko yani, iko ka vou ena bogi edaidai. Aleluya. O marama naita ko tiko mai Toga, Toga matanisiga, dabe tale tiko ya ena yakavi edai. Praise the Lord. Praise the Lord. Vakavinavinakataka ni cabe tiko mai o koya, mai maliwai keda tiko ena yakavi edai. Rawa kina meda mai veitokani tiko na qaravi Kalou ena yakavi nikua. Vei kemuni vakadudua na dabe tiko ena yakavi nikua, au marautaka da mai tokoni iratou tiko na talatala ena yakavi nikua, ena cakacaka vinaka da sa mai vakila tiko na kena talei kei na kena vinaka ena yakavi edaidai. Se vavei? Da rawa ni tukuni yalo kece na ka e vakayacora na Kalou, e talei, e totoka vei keda. Vakauasivi na domoni sere rogorogo vinaka da rogoca tiko mai, noda mai tekivu ena lotu ena 5. Sa voleka tale, io, se qo sa taimi tiko i liu, sega tiko ga ni veisau. Siga levu nikua au sa kerei Sakiusa, qo na gone ni tokatoka ya. Kerekere, kaba vaka dua ni kabakaba balavu, sereka na ka ya me toso i muri dua na yau. Au qai mai nikua se tiko ga vaqo na kaloko ya. Sa koya talatala, e sa donu, e vinaka vakalevu. Da marautaka na Kalou ena yakavi edai ni rawa ni da tiko rawa tale valenilotu. A mai cava na vula sa oti kei na kena ulutaga. Au vakavinavinaka vakalevu ena teveli ni veiqaravi meu mai tucake ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki ni Matavilivola ni Siga Tabu sa dola kina na ulutaga qo. Ko na ka bibi na intro, ko me dau tukuni vei keda na cava na italanoa sa dolavi rawa na mataka. Ka ni rarawa vei au meu vakaraitaka vei iko, au na sega ni rawa ni tukuna na intro. Ya vei ira ga na tiko na mataka ena wilivola ni Siga Tabu. Neimami qasenivuli e cakava sara ga vakavinaka vei keimami. Qai tovolea mo vaqara vei ira na tiko ena Siga Tabu na mataka lailai. Siga levu nikua da vakavinavinaka ni sa mai vakaraitaka rawa vei keda tu na noda italatala qase na cava na noda ulutaga ena yakavi nikua. Ia au marau ena yakavi edaidai meu mai tucake, meu mai gusu ni Kalou vei keda ena yakavi oqo. Au vinakata meu vakananumi keda ni dua na ka bibi da sa yacova tiko ni kalima ni vula, mo dou kauta tiko mai nomu iVola Tabu. Cava o ka qori me via lewa na ka au kauta yani valenilotu? Sega, na itutu qo e noqu sara toka ga na yau ga qo. Oti ga qo au na lade tale i ra, da lai kalasi vata. Au kerea mo dou kauta mai nomu iVola Tabu ena vakaibalebale nomu cabe mai valenilotu. Au sa vakanuinui ni da na cakacaka vata kina ena yakavi edaidai, me da na raica tiko ga na cava sa kacivi keda tiko kina na Turaga ena ilakolako da sa lako tiko kina. Da sa mai yacova oqo na ikalima ni vula. Ulutaga sa vakarautaki ena yakavi nikua, da marautaka ni rauti keda vakavinaka. Au vakawilika na ulutaga oqo, Vaka e au sega ni kila tu vakavinaka. Ia au vakavinavinakataka na Kalou na nona veivuke me rawa kina vei au meu na rawa ni vakadewataka na ka au kila rawa. Au vakavinavinakataka na Kalou na yakavi ni siga edaidai, ena sega ni tiko tani na noda ulutaga, na vanua ga da vakalesoni tiko mai kina ena yakavi vinaka ni siga oqo. Na Lako Yani na kena wase e 2, e tiko kina na noda ulutaga, au na vakadewataka vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Ena kena itagoga e loma, ena wase, ena tikina e 20, tukuna vaqo na noda iulutaga. A cava oqo dou sa biuti koya tu yani kina? Qai lai vakavalagitaka o iko. A cava oqo dou sa biuti koya tu yani kina? Eda vakavinavinaka ena vakasama e rogo tiko vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Ena ivola oqo na Lako Yani, e dua na yaca e volai vakalevu ka cavuti vakalevu ena ivola oqo, na yacana na Turaga au na vakarau na vunautaki koya ena yakavi nikua. Ni au wiliwili mai na wase 1 me lai cava na ivola oqo na Lako Yani, e levu duadua i kea na yacana e vakaraitaki ka idusidusi. E levu na ka, na veiveisau kei na veivakarautaki a yaco vua, me tu na lesu ena wase e 2 na vanua e tiko kina noda ulutaga ena yakavi ni siga edaidai. Ia da vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu o koya e vukei keda ena yakavi oqo, meda tiko vakalevulevu sara, ka me rawa ni da na ladeva vata tiko yani na noda ulutaga vou ena yakavi nikua. E dua na taro e tarogi tiko vaqo ena noda ivunau ena mataka, a tekivu vata kei na wilivola ni Siga Tabu tale ga au nanuma, a rawa vakacava vua na tama ni gone oqo o Jacoro me tarogi iratou na gone yalewa e vitu oqo na taro ya me tekivutaki kina na veitalanoa oqo. Da raica na veitalai vakayacora o koya ena vanua dravuisiga, era dui tu kina na nodra igunugunu na manumanu. O yau na sega ni rawa ni wale ga ni lai tu e kea na noqu manumanu, o ratou na noqu itokatoka, o ratou na taciqu. Keimami dau lai vagunuva vata e kea. Vata e so ko ra qai tu ga, macawa dua e Mount Roskill, macawa rua, lai macawa dua tale na West. Ko ra dau vakana manumanu toso. Iko na kila tiko na kena vakavalagi na yacadra ya. O vakatawa ni sipi, e dau kauti ira tu na drau vakaoba na nona sipi. Ia, sega ni vaka na vakana bulumakau vei kedatou. Sa tou vucesa ga, kuita na bulumakau, vesu vua na dua na vuniuniu, da qai sara. Koya e sega. Ena vakatautaki tu na nodra mamau, a nodra cuva tu i dela ni veinuku. Sega wale ga ni koya, na gauna sa ra gadreva kina na wai, era dau qai vaqara gona na vanua e tiko kina na vanua. Ira sa kila tiko ga. Sa ra kila tiko era ni nodra na vanua ya, era bula mai kina na tukadra, na tamadra me yacova vei ira sara. Ia na yakavi ni siga edaidai na vanua ya e kau mai kina na noda veitalanoa, ena noda ulutaga tiko ena loma ni vula oqo. Veitalai tiko mai na turaga tama oqo, noqu vakanananu ke le dua ga na gone yalewa au vakabauta o koya na sala vata mai kei koya. Sa tiko na nona veivakabauti ni ratou lelevu, sa talai iratou, ratou na veirairaici tiko ni ratou taubale i veinuku, e nodra tui na manumanu me ra na lai vagunuvi ka vakani. Vata me vakau tale ga mai, so mai na wai me ra kau mai. Nuitaki iratou tiko o tamadratou vua na ka oqo me ratou na cakava. Ni ratou yaco yani ya, sa duri tu mai kea na turaga, meu na vakalekalekataka na italanoa. Koya levu na kena itukutuku vua na iVola Tabu, na ikarua ni nona ivola. Na turaga o Mosese na yacana. Kena italanoa vakamatalailaitaka vei keda na noda italatala qase ena vica na macawa sa oti. Rogorogo vinaka vei au na nona talanoataka. Ni tali vakamatau e dua na basikete kuta vavaku vinaka, me rawa ni lutu i wai, me kua ni suasua na loma ni basikete. Rogoca tiko na italanoa. Ia ni tawa tiko i loma o koya, na iVola Tabu e vakaraitaka ni o koya e sega ni tawa moce, e tawa e tagi tiko. E ciria yani ya na drano ya se uciwa ya, era tiko ga kina na manumanu kaukauwa, na manumanu ena loma ni vanua katakata. O na batidra vaka tiko na ivaro. So tale na manumanu ka levu vakalai vua na duna, era dau tiko vua na vanua vaya, na vanua dravuisiga. Ia oqo ko vakaciri mai yani kina na gone oqo o Mosese. Turaga oqo o Mosese. Na gaunisala e muria o koya e sega ni dua na ka e yaco tu, me yaco tu vaka me dua na ka me yaco me sega ni kilai na kena icavacava. Sa vakarautaka oti tu na Kalou na iqaiqai ya. O cei me na lai raici koya, o cei me na mai susugi koya, Me yaco sara na gauna e sega ni talei vua na nona tiko e vale ni tui, o koya sa lesu tale ga vua na vanua lala. Ena bati ni vanua ni takiwai ya, eratou lai sota kina kei iratou na gone yalewa oqo. Ia na vanua ya e sega tale ga ni vanua rawarawa. Na vanua ya na vanua ni veisugusugu. Na vanua tale ga ya baleta cakacakataka ni vanua e vanua katakata. O cei e via lai duri tu kina ni sega na vakaruru? Ra tiko na vinikau era tiko veiyawaki beka. Ia o cei na via lai dede i kea? Era na via saga kece ga e dua vata na ka me ra na vagunuvi na manumanu. Vaka ni ratou yalewa, na sega ni ratou na via koco se sugu, ratou na waraka na nodratou gauna me ratou taki. So na gauna ni da vakawilika na ivola me vakacavuta tiko na noda dauvunau ni sigalevu, e sega ni volai kece na ivola. Kevaka e volai kece na itukutuku, keda na cola na ivola oqo, kena bibi. Ratou sa qai saga na gone yalewa oqo me ratou saga, qai dredre ni sa ra tu i kea na tagane. Sa dredre sara me ratou cakava na ka ratou talai mai kina. Ia na siga ya e dua tani na siga mai vei ira kece na veisiga eratou dau gole kina. Ratou sotava na gone ko vakacirivi mai qo va na kuta, va na basikete ya. Duri tu i kea, raica vinaka tiko o koya, ka vakaraica vinaka tiko o koya, ka sarava na ka yaco sara tiko ga e Yasanitubu. Ka sa qai cakava o koya na kena vosavosa rawarawa ga, o koya qai volunteer me vukei iratou va na ka eratou gadreva mai na gone qo. Cakacakataka toka mai o Jacoro mai vale, eratou sa basika yani na kena totolo. A qai tarogona o koya ena vuku ni ulutaga da tiko kina na bogi edaidai. Sa rawa ni totolo nomudou kusa mai. Ratou qai talanoa na veitacini qo. Sa qai lasika i kea na noda ulutaga ko rogo tiko ena bogi ni siga nikua. Na ulutaga ya sa qai rogo cake mai, o tama ni gone ga a taro mai vei iratou, a cava sega ni dau koi tiko mai kina? Sega ni dua sara vei iratou na gone me sa na tiko na vakanananu me dua e tarogi koya se vakavinavinaka. Sega ni da raica me vosa kina na iVola Tabu me dua vakavinavinaka vua, ratou lesu tale ena nodratou marau, reki ni sa mai rawati na ka eratou talai mai kina. Ia da vakavinavinaka ena yakavi nikua na veivuke ni Yalo ni Kalou. Rawa ni lesu mai, mai kau tale na koya i vale o Mo ena yakavi ni siga edaidai. Me lai tiko, ni se bera ni tiko, e yaco na veitalanoa ena wase ni noda lesoni ena yakavi ni siga edaidai. Ka dua na vakasama au na vinakata meu kauta mai, meu na vakelea toka i kea na noda ivunau ena yakavi nikua. Ena itoga ga ni wase ni noda tikina e 20, tukuna toka vaqo na kena itoga e ra, vaqo na ka, na kena ivakavakadewa mo na vakadewataka vei keda. Tukuna vaqo na iVola Tabu. Sa evei ga ko koya, ka na kena itoga e ra, a cava oqo dou sa biuti koya tu yani kina, noda ulutaga, kena icegu sara e ra, kacivi koya mai me mai kana madrai. Au na kauta mai na vakasama oqo na kana madrai. Kauti koya mai me mai kana madrai. Na vosa oqo e sega ni ratou kila kece na gone oqo, se dua na ka me volai tiko vakaitukutuku na vosa oqo na cava na kana madrai. Oqo na vosa ni tamadratou vei iratou. Kauti koya mai me mai kana madrai. Sega ni tukuni vaqo o koya, kauti koya mai vale. Me tu mai raici koya mada, tamata vakacava mai tarogi. Sega, sega ni vaya na taro. Tukuna tiko na iVola Tabu, kauti koya mai, mai kana madrai. Ena vakasama meda toka kina ena yakavi nikua, au vinakata meu na vakalekalekataka na vakasama oqo vei keda. Ena ka e cavuta vei keda na iVola Tabu ena yakavi nikua, kacivi koya mai me mai kana madrai. Na vakasama oqo e sereka ka me dolava na matada vakayalo, meda raica na veidinadinati ni veiwekani e semati. Me mai vakadinadinataki na veiwekani e semati. Sega wale ga ni veiwekani mai semati ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni sa sureti me mai kana, sa namaka o Mosese, sa namaka o Mosese, o Jacoro, sorry, me mai lewe ni nona matavuvale o Mosese. E na ka sa tuvana oti vua na nona vakasama o Jacoro. O ratou na gone sega ni kila. Na vu ni nona sureti o koya me mai dua vua na veleti se dua vua na kedra madrai. Na tui dela ni veinuku oqo na madrai lelevu, sega ni vakatubu, ka kaukauwa, e. Rawa ni da veimusu kece na tiko oqo. Qai lewa mama se o vutuka e liu qo mama. Na kena kaukauwa. A rui madrai kaukauwa sara. Ia koya me lako vata toka ga na wai e maleka. Tukuna tiko o Jacoro vei iratou na luvena, kauti koya mai me mai kana madrai. Au vinakata meu vakananumi kedatou, meu kauta vata mai na vakasama ni noda ulutaga ena yakavi nikua. Sega wale ga o Jacoro sa Cakava na veisureti oqo vei Mosese, o koya me mai lewe ni vale. Nona lako tiko mai o koya me mai lewe ni vale. Turaga na marama, ena yakavi ni siga edaidai, mai vakayacori na veitalanoa, sa mai tiko ko i vale, ni o tosoya mo vakawilika na wase 2, e dua vei iratou ko na ulumatua ko cavuti tiko ena mataka, rau sa qai mai vakawati ena gauna oqo. Praise the Lord. Sega wale ga ena yakavi ni siga edaidai, eda marau ka da vakavinavinakataka ena yakavi nikua. Na nona sa mai curu o koya e loma ni vale oqo vei Jacoro, au sa rawa ni tukuna na vugona ena yakavi nikua. E dua na ka e vakaraitaki keda, vei keda ena yakavi nikua. Ena veika dredre kece e curuma o Mosese. Vaka mai e biliraki tu o koya nona sisi tiko mai ya. Qai mai vakacurumi vua na matavuvale oqo. Sa sureti sara me lai kana, sa dua tale na level oya sa yaco kina o Mosese. E dua na ka meu na vakadewataka ka vukei keda kina na Kalou ena yakavi nikua, meda kila na veiloma ni bai dredre kece ni Mosese sa mai tagutuvi sara ga e kea. Sega wale ga ni koya, turaga kei na marama. Ena 40 na yabaki na nona mai veiliutaki kina o koya. Sa da rogoca tiko ena mataka kei na mataka ni wilivola ni Siga Tabu. E mai terenitaki ka tuvalaki e dua na ituvatuva ki vei koya ni vakarau cabeta tiko yani o koya na itutu sa lai yacova. 40 na yabaki cakacakataka ya. Levu na gauna vei keda, qai rua ga na yabaki sa vaka e dredre vei keda. Me 20, 12, 24 na vula. Au sa vakacacavutaka, sa itavi qo sa rui dredre vei au. Eda vakaraica na bula nei Mosese, na nona tuberi cake ka nona sotava tiko mai o koya na veigauna dredre ya. E dua na ka sa tiko mai, waraki koya tiko ena nona tawamudu. Praise the Lord. Kevaka eda dabe tiko ena yakavi ni siga edaidai, se bera ni matata tiko nomu tawamudu, au vakadewataka tiko vei iko ena bogi nikua. Vakavinavinaka ni o tiko rawa ena nona vale ena gauna donu, me rawa ni da mai siviraki tiko baleta na noda tawamudu. Da vakasausautaka mada na Kalou e kea. Sega ni mai vinaka kina o rau noda italatala. Sega ni mai vinaka kina o ratou na tuirara. Meda na vinaka kina vakatamata yadudua. Baleta na ilakolako tiko qo i matada eda vulagi kece tiko kina. Na ilakolako tiko qo i matada e se bera ni dua e lesu mai. Na ilakolako tiko qo i matada, o cei e kila na cava ena kauta tiko mai. Ia au vakavinavinaka ena loma ni veisiviraki qo, ni se bera na 40 na yabaki me lai tiko kina o koya ena nona veiliutaki. E laurai vua ni tamata qaqa ka sa sega ni tamata sorosoro. Na matanitu ni Kalou da sa mai lewena tiko ena bogi ni siga edaidai, sa gadrevi kina so na tamata me vakataki Mosese. Sa gadrevi kina e so na tamata me buli cake na nona bula, me rawata na moce loma ni vale vaqo, me rawata na davo vua na veinuku, me rawata na kaci koya na namu i tuba, me rawata na sega ni vakaivava. Sega wale ga ni rua na siga sa tekivu me yavavala na tebe ni gusu ni sa dredre tiko na ka qo. Me vukei keda vata na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Na inaki nona sa mai kacivi oqo o Mosese me sa lai dabe me vakayakavi vata kei iratou se dovi vua e dua na tiki ni madrai. Sa ibalebale levu vei keda ena yakavi nikua mo kila vakavinaka na nomu veigauna kece ni dredre na Kalou sa vakarautaka tiko vei iko na nomu ikanakana. Praise the Lord. Praise the Lord. Tukuni yalo, rogo tiko na matai ni tukuni yalo na mataka nikua, au sa vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Ke meda kila rawa ga na cava na ka e tukuni yalotaki tiko ya. Ke a meda kila rawa ga o cei e kacivi iko tiko ena yakavi nikua. Ke a mo kila rawa ga i vei o sa lako tiko kina edaidai. Praise the Lord. Praise the Lord. Sega ni ka meu vakaukauwataki meu lako mai valenilotu. Sega. Na galala e soli tiko yani qo. Na galala e soli tiko vei keda ena yakavi nikua. Ia eda vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai ni rawa ni sa okati o Mosese, nona sa gole ya, sa dua ni kalawa levu sa lai yaco vua me lai vakawatitaka o koya na gone yalewa ena loma ni vale. Kau sa cavuta kece ena yakavi nikua, e buliraki Mosese tiko ena gauna me lai vakaitavi kina ka liutaka na ilakolako kacivi koya kina na Kalou. Au nanuma na iVola Tabu ena Joni na kena wase 4, 15, e dua na veitalanoa e yaco i kea ena bati ni wai mai Saika, ena nona sakitaka na marama oqo na ulunivanua era dau qaravia kina na nona qase, na tukadra, ena veigauna, nona tabagauna oya, nodra dau qarava kea o Jekope, nodra Kalou, Ka sakitaka o koya na nodrau sa mai veitalanoa toka kei na iVakabula ena bati ni tobu qo. Au vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai. Yaco na veitarotarogi ena yakavi nikua. Eda kila vinaka na italanoa ya. Ia ena tikina e 15 qai cavuta vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Na gauna sa kila kina na marama oqo na veika kece au vinakata meu taqomaki au kina ena noqu kilai, o koya oqo sa sereka tiko ga mai vei au. Na noda mai muri Jisu ena yakavi nikua. Levu na ka sa vakatakila tiko ena o koya vei iko, ka oqo me toso, me biu, ka oqo me caka, me lako sara tiko. Vaka eda qai vakalecalecava tiko. E dua na ka e rogo tiko ena mataka nikua, e dodonu meda kila tiko na domo ni Yalo Tabu vei keda. Praise the Lord. Praise the Lord. Au dau cavuta ni vosa tiko vei iko na Yalo Tabu, ni dua na lori levu e takoso i ke, iko na sega ni rawa ni qai vaka na laini vulavula ya. Wailei, tarai au mada ga mai. Sega, sega. E vuna na yamemu e va na iji i tuba. Na Yalo Tabu sa vosa vei iko, vakatikitiki va na laini dromodromo, e veicakarasi sara i tuba. Me toka oqori me qai. Vei keda ena yakavi ni siga nikua, sa kila na marama oqo ena tobu ni wai, e dua tani sa vosa tiko mai qo. Ia au vakavinavinaka, o koya qai sega ni vunia e dua na ka. Au vinakata meu vakananumi keda ena yakavi nikua. Sa vinaka na noda mai qarava na Kalou. Totoka. Sa vinaka nomu veitokoni tiko mai vale. Ia so na ka iko se vunia tiko. Au na sega tale tukuna e dua na kena itukutuku ko mo vakavinakataki iko kina. E so na ka o se vunitaka tiko iko. Vei iko vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. So na ka o se vunitaka tiko, ko vakadredretaka tiko mo kila na cava na Kalou ki vei iko ena yakavi nikua. Koya e vinakata na Kalou me biu tani. Koya ko siviraki Mosese ena veiyacaraki ni veisivi caka vua, me rawa kina vua me lai vinaka. Praise the Lord. Soqosoqo lotu vei keda da vakarorogo ena yakavi ni siga nikua, ka bibi, nona sa vakadinadinataka na marama oqo, sa sega tale ni vunia o koya. Kila o koya, o koya vosa tiko mai oqo, ena solia vei au na bula vakayalo, vakauasivi na bula vakayago, au na taukena ena noqu lakolako oqo. Qai tukuna o koya ena veitalanoa ya ena tikina e 15, ni solia saka mai vei au na wai meu gunu. Aleluya. Kila, ke o na vakacala na bogi nikua mo sega ni kerea na wai oqo, au sega ni kila na gauna cava me na qai yaco tale yani kina vei iko. Tu beka so na ituvatuva ena yakavi nikua baleti iko mo na gole kina, o qai tiko rawa i valenilotu ena yakavi ni siga edaidai. Mo mai rogoca na veika e gadreva na Kalou vei keda vata, meda na rogoca, meda na toso tiko yani kina na noda ilakolako ena loma ni vula oqo. Au na cavuta tale, na vula oqo eda vulagi kina, se bera ni dua e lesuva mai. Na vula oqo eda sega ni kila na cava e tiko e matada meda na sotava. Ia na ka ga au kila, na Kalou o koya na vakarautaka na nomu ilakolako. Na Kalou e vakarautaka na ilakolako nei Mosese, vakabulai koya mai na nona ciri mai ya, lai maroroi, talanoa balavu, da raica na veika e yaco, na veika e tarai koya, na veika e sivirai kina nona bula, me lai yaco sara o koya me dua na ka vinaka. Ena rawa wale ga ni da dua na ka vinaka, meda na vakacurumi sara i loma, loma sara ni vale. Yakavi ni siga edaidai, waraka me siviraki iko vakavinaka na Kalou. Praise the Lord. Marama oqo sa cavuta mai na boto ni yalona mai loma, nona sa sega ni kinoca rawa. Keu na vakabalavutaka oqo na noqu italanoa, vua e vosa tiko mai oqo, o koya oqo e kilai au vinaka sara tiko ga. Tukuna o koya na tikina e 15, ni solia saka mai vei au na wai qori, meu kakua ni via gunu tale. Oh, haleluya. Vuravura e karamaca tu ena bogi edaidai. Vuravura e cumu tu ena nona vaqara. Vuravura e sega tu ni kila e vei na vanua me tu kina. Vuravura e sa ravi tiko ga ena ka sa rawata tiko, sa taukena. Vinaka taucoko ya. Ia ena boto ni veitalanoa sara i loma, marama oqo qai tukuna o koya, ni solia saka mai. Haleluya. Vakasakasakataka o koya na iVakabula, ni kila o koya na ka e tiko vua, na ka e tiko vua e sega ni tiko vua. Sa kerea o koya me mai taukena ena siga ni veitalanoa ya ena tobu wai. O, qai ra cavuta na dau vakadewataka, vakadidigo ni Vola Tabu, era tukuna, na marama oqo ni qai na koro, e guilecava na nona itakitaki, kauta o koya na toyevu kece. Vakasausautaka mada na Kalou. Bogi ni siga edaidai, ke dua na ka meda na vakatusa vata ena yakavi nikua, Turaga, ni solia saka mai na wai qori. Sa kila tiko na Turaga na karamaca sa tiko qori. A kila tiko o koya. Haleluya. Sa kila tiko o koya na cava o lako curuma tiko qori. Kua ni talanoataka mai. Kua ni cavuta vua e dabe yasamu. Mosese e curuma duadua na veigauna dredre. Sega ni dua e talanoataka vua me lai yaco sara vaka na vanua lai yaco kina. Sega tiko ga ni kila o koya ni Kalou sa waraki koya tiko mai. Ena vanua dravuisiga, o cei me lai sotavi tu ena vanua dravuisiga? Cakacakataka mada ya. O cei me lai sotavi tu ena vanua lia o lalava ya? O cei me lai kunea na ka vinaka ena vanua sega ni tu kina ni dua na ivakaruru se vanua ni bula vakayago? Ia na Kalou e vagataka na ka beci me rawa kina vei kedaru me daru sarava na cava na Kalou oqo e sa rawa ni vakayacora tiko ena gauna bolebole eda bula tiko kina oqo. Au sa na vakarau mai tinia ena yakavi oqo. Kaya na marama oqo, ni solia saka mai meu gunu ena yakavi ni siga edaidai, meu kakua ni via gunu tale. Kila na cava? Kila na cava ena yakavi ni siga edaidai? Na ka e solia na Turaga e ka vinaka duadua. Praise the Lord. Dou sega ni guilecavi vei au na italanoa ni talatala qase. Vosa oti au talatala qase. Se cauravou rairai vinaka kina o koya, o Bu, se marama rairai vinaka sara o Bu. Dua na gauna ya qai o Bu, qai tukuna talatala me wawa, warai o Bu sa qai ga. Qai katuva mai muri o talatala vua na nona motopai. Vaqarai Bu, mai vesu tale o nomu Bu. Praise the Lord. E rogoca tiko na noqu italanoa ena yakavi ni siga edaidai. Na marama oqo tukuna o koya ni solia saka mai. Solia saka mai. Kila na ka e kerei, oqo na ka e vinakati. Au kila na leqa, na dredre eda curuma taucoko. Sega ni dua ena sega ni rawa ni tukuna kina, sega ni rawa. Na ka kece eda sotava tu oqo eda vakavinavinaka. Ni rawa vei keda meda kila. Vosota tiko nomu curu tiko mai. Vosota tiko nomu cabe tiko mai na vale ni Kalou. Praise the Lord. Vosota tiko mai ni o sa qai mo gole mai. Kua ni dua na ka mo vakaukauwataki kina, me ka ni yalomu na nomu cabe mai ena vale ni Kalou. Me ka ni yalomu na ka o vakayacora. Au mai vakatubu veivosaki mai vale ena yakavi oqo. Au vakavinavinaka ni so vei ira sa kidava tiko na noqu vakanananu, sa ra kana tu, sa ra vakaisulu rawa tu ga. Praise the Lord. Gauna ga ni qai, qai. Amen. Sa rau lai kila tale o tinai Samu, sa rau lai kila tale rau na drili ya. Drili vinaka. O Mosese e vakatavulici tiko, baleta dua na gauna na lai veiliutaki. Au cavucavuta toka vei Severo ni draiva tiko mai. Vaqo Severo. Vaqo. Na gauna mo na lai vakaotini kina me na vaqo Severo. Ka raici au mai, vaqo rai liu na tucoqa. Da tukuna tiko yani vei ira na luveda. Da tukuna tiko yani vei ira na tiko i vale. E cava sa davora tiko iko, tu cake me tu qai. Praise the Lord. Praise the Lord. Na cava ga au via mai tukuna tiko ena bogi ni siga nikua. Na ka e yaco oqo vei Mosese e dela ni veinuku, e yavalati tiko kina nona bula vakayago me tamata qaqa, baleta na kaci sa tu rawa vua. O brother Te sa kacivi koya tu na Kalou. Sa kacivi oti tu o koya. So na gauna vaka e zigzag tu mai muri ya, e sega, na kaci sa tu ga vua. Praise the Lord. Oya po na kaci sa tiko vua. Dua na siga na kau ya ena viritaki vua na veikau tu mai sana. Io. Ena yaca i Jisu. Praise the Lord. Vei keda na dabe tiko vula, dau via bolei keda ena yakavi nikua. Sega wale ga ni vale ni tui, e besetaka mai na vanua o Mosese, ni kila tiko o koya na field qo e nona. Vei kedaru na tiko qo, kua ni raica tiko na matanicina qo, raica tiko na Kalou sa vakaoqa tiko na nomu ilakolako. Koya na vakayacora e dua na tamani ka levu, au sa mai yalayala tu mai vale. Qo na vula vinaka vei kedatou. Ratou vaka tiko, man, na vula cava mada qo? Tori bonisi se solia o momo na ilavo, arai. Au cavuta tiko ga me vaka niu tamata ni Kalou. Vakasausautaka na Kalou. Au wari ni kila e qai mai liu se qai mai cake. Na ka ga au kila qo na vula vinaka. Vula vinaka. Vula ni qaqa. Sa qiri mai neitou iliuliu ni sela i Tamailui, me na vunau tiko brother Sake mai Pakuranga na Tusiti. Sa tukuna vua, tukuna o koya, gone, yadra bogi. Vaqo na dua e lutu. Totolo mai ke mai cakava nomu itavi. Na gauna e vukei keda tiko kina na Kalou, vukei Mosese tiko, o koya me lai tamata qaqa. Sega me rogorogo vinaka kina rau na tamata ni Kalou rau dabe tiko. Sega, mo rogorogo vinaka kina iko me vinaka kina nomu bula. Na marama qo sa sega tale dua na vanua me vunia kina. Na gauna time down dau cakava o koya. Mai vei na Tokalau e Loma, na gauna vinaka me da drovaki ira kina na meca ni katakata na siga. Era dau vakaruruvata nodra iyaragi, nodra keba. Vuna me da cici kina. Ia na marama qo, na gauna sara ga tu donu kina matanisiga, dau qai qai o koya na laitaki. Sa warai dua tale laitaki, sa i koya duadua ga. De dua e levu na gauna e vaka tiko ya na noda bula. Ena bogi nikua, me da vunitaka tiko na ka e se vo tiko qori. So na ka se lili tiko. Ia dodonu na bogi sara ga nikua me biu kina. Vula vou sa tu e matada. Au vakanuinui tiko ni na vula ni qaqa vua na veimatavuvale kece. Guilecava na ka sa sivi, kakavaka tiko na ka sa tiko e liu qo. Au na tukuna tale, guilecava na ka sa sivi, kakavaka tiko na veigauna vinaka. Na veigauna vinaka tiko qo e matada, na sega ni dua tale na tarova. Mosese sa tuliraki tiko na nona bula me na lai kauta na ilakolako oya. Au kerea meda na tu cake vata ena yakavi edai. Kerei kemudou na matasere. Tamai Ratu, laga tiko mada ga vakamalua dua na sere ni vakacacabo. Na Kalou sa vosa vei keda ena yakavi edai. Tamai keimami na neimami Kalou. Bolei na yalo i keimami me keimami vukei keimami me keimami tamata qaqa ni vakararavi vei kemuni. Tuliraki tiko o Mosese ni tiko na veidigitaki mai vei kemuni. Dredre tiko Turaga me kolotaki, usuusu ni domo i keimami. Na itavi e tu mai vale, neimami dui tikotiko, ni sega tiko Turaga ni keimami ravi tiko vei kemuni. Edaidai ko ni sa vosa kina vei keimami. Ni vosota neimami malumalumu. Vakadeitaki keimami vei kemuni ena yakavi oqo. Jisu na isoro donu ka ivakabula. Cabocabo ni soro sa dola vei keda ena yakavi qo. Vakatotolo mai meda suka, sa tolo tiko na buto. Toso sara mai. Gole mai. Mai dua noda masu vata ena yakavi nikua. Biuta nomu idabedabe, gole cake mai. Tauvimate. Dua nomu ituvatuva ena loma ni vula qo. Na nodratou vuli na gone, na cakacaka, na baca, mai vale, na vanua ga o dabe toka kina. Vakanamata tiko mai na yalomu ena yakavi nikua. Na Kalou ena cakacaka eke, cakacaka mai sana qori. Vakabauta na Kalou ena yakavi nikua. Biuta nomu idabedabe, gole cake mai. Ni da vakarau mai cava ena masu ena yakavi oqo. Cauravou, na goneyalewa, youth. Gauna dredre da bula donumaka, sa rauti keda ga na Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na gole cake mai. Mataka da vulagi kina. Se bera ni dua e lesuva mai. Kalou duadua e kila ena yakavi oqo. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. O me bilo talei ni Kalou. Haleluya. Haleluya. Da vakavinavinaka vakalevu na vosa ni Kalou sa rogo rawa vei keda na yakavi nikua. Vei iko na taciqu, na ganequ, vakavinavinaka vakalevu na nomu talairawarawa ena vosa ni Kalou. Na nomu kalawa mai na yakavi nikua, vakabauta na Kalou sa tiko me na sotavi iko vakaidina sara ga me vaka na ka o lakova mai na yakavi nikua. Da vakavinavinakataka vakalevu na vosa ni Kalou ena kena gauna taudonu. E vosa sara ga na Kalou ni kila na ka eda lako curuma. E vosa sara ga na Kalou baleta ni kilai iko, e kilai au. Koya e sega ni rawa ni dua na ka daru na vunitaka kina ena mata ni Kalou. Vakarau meda na lakova ni qo na loma ni vula vou qo. Me vaka e tukuna na noda dauvunau, na siga ni mataka keda eda vulagi taucoko kina. Ora ni dua se lesu mai kina. Na Kalou ga ko e vunautaki tiko, na Kalou ga ko e kaci tiko, koya ga qo sa lesuva oti mai na nomu veimataka. Koya e kacivi kedaru kina me daru lako cake mai. Baleta ni vinakata o koya me liutaka na ilakolako oqori, me liutaka na ilakolako oqo ena loma ni vula oqo. Haleluya, haleluya. Vakarau me dua na daru masu na yakavi nikua. Vinaka vakalevu taciqu, vinaka vakalevu ganequ na nomu kalawa cake mai, na nomu talairawarawa ena vosa ni Kalou. Dua vata na noda masu na yakavi nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. Keimami laveta na yacamuni. Keimami rokova na yacamuni. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa vakadodonu vei keimami ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga, o ni vosa baleta ni o ni kilai keimami. O ni vosa na Kalou baleta ni o ni kila na ka keimami lako curuma. Koya Turaga keimami kalawa cake mai kina ena icabocabo ni soro na yakavi edaidai. Me keimami mai tataunaka tale vakadua vei kemuni na neimami bula. Keimami sega ni veikilaitaka. na veika e lako curumi tiko. E dua ga na ka keimami kila, o kemuni o ni kila na neimami tucake kei na neimami dabe sobu. E matata vei kemuni na neimami bula. Keimami sa laveta cake tale vei kemuni vakadua, Turaga. Ni mai liu vei keimami. Ni mai duru o ena siga ka duru bukawaqa ena bogi. Na vula sa tu oqo e matai keimami, keimami vulagi kina. Keimami sega vakadua ni se bau lesu mai kina. O kemuni o ni sa lesuva oti mai. Keimami sa laiva vei kemuni na neimami bula vakayadudua. Me tekivu sara vei koya e gone duadua me yaco vei koya e qase duadua. Keimami sa tataunaka na neimami bula vei kemuni. Ni mai liu na Kalou. Turaga na Yalo Tabu, ni mai vakaukauwataki keimami tiko ga. Vakataudeitaka tiko mai neimami bula ni vakabauti kemuni. Me keimami kakua vakadua ni lako tani mai na loa ni matamuni. Me keimami tikotiko tiko ga ena nomuni loma ni bai. Vinaka sara vakalevu na yakavi vinaka nikua. Koya beka e tauvimate tiko na Kalou, ena yaca i Jisu. Sega tale ni dua na yaca. Na yaca i Jisu ga e rawa kina na bula. Koya Turaga keimami sa masuta na kaukauwa ni yaca i Jisu. Na tauvimate taucoko era duri tu oqo, vei ira era sarasara tiko beka mai. Keimami sa masuta na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga ni ia na veivakabulai. O, haleluya, haleluya. Vei koya beka e vakatataro tu na Kalou, se yaco beka na gauna cava. Na yakavi vinaka nikua keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. Na nomuni gauna na gauna vinaka duadua. Koya keimami na dau waraka tiko ga na nomuni gauna na Kalou. Vinaka sara vakalevu na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na bula. Vei koya sa bula tiko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na mawe ni ligamuni. Keimami sa vakila tiko Turaga na nomuni cakacaka mana. Ni sa tekivu tiko me keimami vakila na kaukauwa ena gauna sara ga oqo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. O, haleluya, haleluya, haleluya. Vakarau oqo me keimami vasuka vakadua tale Turaga, keimami sureti kemuni. Turaga na Yalo Tabu, ni mai liu vei keimami. Ni mai liutaki keimami. Na vula oqo, mo ni liu tiko ga na Kalou me keimami muri. Vinaka vakalevu na nomuni tamata e mai wasea na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nona bula. Sa masu na Kalou na ilumu mai lomalagi. Ni lumuti koya, ni vakalevutaka tiko ga vei koya na itukutuku na Kalou. Me vunautaki tiko na otioti ni gauna oqo, me ra vakabulai na yalo, me ra lesu vei kemuni. Ni vakalougatataka na nona bula, na nona matavuvale, tou na isolisoli, na vuli ka, na cakacaka, ni veivakalougatataki na Kalou. Vakadua tale na Kalou, ni vakasukai keimami ena nomuni vakacegu. Ena yakavi vinaka nikua. Duidui ni gaunisala keimami na dui muria yani. Ni keimami na suka ni oqo. Ni veimaroroi gaunisala. Mai na leqa, na vakacalaka, na mate, na tauvimate. Sa kerea na nomuni veimaroroi. Na loma ni macawa ni mataka, na cakacaka taucoko na Kalou. Koya e vuka, koya e soko, koya e draiva na Kalou. Se vei ga na vanua ni cakacaka. Turaga ni veimaroroi. Keimami sa qai vakalesuya tale vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai me nomuni tiko ga. Keimami masu kerea na veika kece oqo, sega tale ni dua na yaca. Yaca ga ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Ko sa yaca me neimami Turaga, ka neimami iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Vinaka vei kemuni beka ga na marama. Kerekere tiko ga na nomuni iliuliu. Se kua mada na vakusakusa i vale. Ni cawiri tale mada vakarua se vakatolu na nomuni rehearsal na yakavi nikua. Sa qai suka na, qai lai caka na vakayakavi. Vinaka.